Te vaid vaadake seda iludust. Valge värv kuidagi sobib hästi Ducatile. Bike Point oli tore ja andis mulle selle mõneks ajaks proovida, mida see uus Scrambler endast kujutab. Desert Sleds. Kõrbekelk. Nii, märkatate mind? Aitäh. Esmatunne on täiesti uskumatult veider, selles mõttes, et ta on nii pehme, nii sujuv. Ratas tundub väga kerge tegelikult. Ta on siuke üle 200 kilo, aga no, kus sa tuled? Ma pean ütlema, et lenks on üllatavalt kaugel ees. Ma oleks nagu oodanud, et ta on rohkem mul lähedal. Aga see jällegi võib-olla ma olen oma rattaga lihtsalt nii harjunud, et see tundub selle pärast nagu imelik. Et ta muudab siukse istumisasendi tegelikult suhteliselt agressiivseks. See raskuskese tundub suhteliselt madalal olevat. Mõned rattad on sellised, et nii kui seisma hakkad jääma, siis tahab nagu ümber kukkuda. Aga sellega nagu siukest tunnet absoluutselt ei ole. See hääl on nii äge. See hääl on nii võimas. See esimene haugatus. Tulid, palun eest ära. No vaatame, mis hääl on. Veits lahja. Kui päris aus olla, siis linnasõidu jaoks on see mõistlik, sellepärast keegi ei taha, et sa löriseksid nii valjult ringi linna vahel. Et sellise ratta hääl peabki olema pigem siuke soliidne kui tüütult lärmakas. Sisse pritse on ikka nii sujuv. Mõned masinad ikka jõnksutavad nende madalatel linnapööretel nagu nii meeletult ja nii tüütult. See on täpselt nii palju, kui keerad, täpselt nii palju ta annab ka jõudu. Amordid on linnas sõitmisel siuksed keskmiselt jäigad ikka. Ta ei ole nagu siuke kolksuv, nagu, et tahaks nagu tagumiku katki lüüa, aga ta on siuke kindel. Sellistel aeglastel manööverdamistel selle ratta kaalu nagu ikka absoluutselt tunda ei ole. Tõmbab küll, aga see tõmbe ei ole plahvatuslik. Tugev, aga sujuv. Paigal seismisel mul on tald täiesti maas igal juhul. Sadul ta on kõrge, aga ta ei ole selline, et ma oleks varvaste peal. Ja ma olen 183 cm pikk. Mul on nagu väga mugav jalga maha panna. Tagapidur on pigem nagu siuke mõtteline asi, et hästi kõvasti vajutad, siis ta nagu midagi teeb. Siis tal on muidugi ABS ka. Võib-olla kui ABS maha võtta, siis ta võtab veits äkilisemalt, et nagu maastikusõidul ma kujutan ette, et ta võiks ikka natukene tugevamini hammustada. Aga sellest esipidur on täiesti jumalik. Ei ole liiga äkiline, aga samas konkreetne. See ratas tundub suur. See ratas tundub suurem kui see tavaline Scrambler. Võib-olla, sellest on mõnda aega möödas ka, kui ma sõitsin selle algse tavapärase Scrambleriga, Icon variandiga. Siis ta tundus eriti jalgratas olevat, aga selle tundub paak kuidagi suurem, kogu see esimene ots tundub suurem. Tegelikult vist ei saa isegi olla, tegelikult peaks olema täpselt identne. No vähemalt kõik, mis puudutab paagi suurust ja kellasid ja see kõik on jäänud samaks. Aga mis siis on muutunud võrreldes selle algse variandiga? Kõige märgatavam ongi just ratta kõrgus. Amordi käiku on pikendatud, et oleks nagu maastikul vähe võimekam see masin. Ja samamoodi maastiku võimekuse jaoks on ka raami tugevdatud. Ta on veits ümber ehitatud, et oleks jäigem ja vastupidavam. Natukene on ka seda sissepritset muudetud, et just muuta teda sujuvamaks kogu seda käiku. Ja tegelikult see annab tunde küll, et mitte ma väga mäletaks, et oleks nagu väga närviline olnud ka see algne Scrambler. Aga no nagu see on ikka nagu täiesti omaette maailmast. Ja see summuti annab ikka päris mõnusalt sooja reite vahele. Kuumal suvepäeval ma ei kujuta ette, kas see on väga mõnus. Siis ikka tahaks rohkem nagu liikuda, kui paigal seista. See on loogiline mootorratta puhul tegelikult. Kes see ikka tahab mootorrattaga ummikust passida? Praeguses hetkeks nüüd siin mõniteist kilomeetrit linna vahel sõites ma pean ütlema, et linnas liiklemiseks on see väga mõnus ratas. Puhtalt juba sellepärast, et kõrge isteasend ma näen autodest üle, ma näen suht kaugele. Aeglaselt manööverdada on mõnus, minekut on küll ja veel.
ja samas minu suhteliselt väikese kogemuse juures ei tundu üldse see ratas, et ta mul üle jõu käiks. Et 800 kuubikut võiks ju nagu arvata, et tegelikult on ikka päris palju ratast, et aga ta ei taha mul üle kätte minna. See on päris hea tunne, et sul on see võimsus, aga võimsus, mida sa suudad kontrollida. Et loomulikult, eks endal peab ka mõistust olema, et tõenäoliselt kui ma nüüd siin selle gaasi täiesti nagu põhja keeraks, ju ma siis üle kuudi käiks ka. Aga ma arvan, et aeg on siit linnast välja saada. Et siin on tore küll, aga ma tahaks näha juba, mida ta maantee peal teeb. Ma tahaks teada, mida ta maastiku peal teeb. No esimene maitse natukene kruusateed ka. No vaatame korra lähemalt ka. Väga klassikaline ja minu arust väga ägedate proportsioonidega. Väga hästi on paigas kõik. Eriti need 17 tolli tagarehv ja 19 tolli esimene peaks olema. Ja need kuldsed veljed. Täitsa viisaka välja nägemisega väikesed summutid. Ja no must mootor muidugi näeb alati väga äge välja. Sadul on täitsa mõnus tegelikult. Täitsa kena lai. Üsna kitsas paak on, aga samas piisavalt suur, 13,5 liitrit. Lenks tundub väga nagu ees olevat, aga tegelikult pärast nagu vaadata piltide pealt, siis tegelikult sõiduasend on ikka suhteliselt püstine. Nii et ta tundub agressiivne, aga tegelikult ta väga nagu ettekaldus tegelikult ei ole. Eest vaates on ta rohkem nagu siuke maastikuratas. No ja selle esimese puri laua pärast just. Ta tundub siuke parajalt lai küll, et ta teeb ka tõenäoliselt midagi. Aga kuulame ka, mis häält ta teeb. Teeb väga vihast häält tegelikult. Aga nüüd on aeg minna maantee peale. Ja ma pean tunnistama oma väga suureks üllatuseks, et see tuul ei ole üldse nii hull, nagu ma arvasin, et see on. Tähendab loomulikult kätest ikka nagu tõmbab natukene ja kõige natukene on tunda ka vastu rinda. Aga üldse ei ole nii hull. Natukene veel ette kallutada ja panna siia juurde veel suhteliselt mugav siuke lõdvestunud istumisasend. Ma kujutan ette, et päris pika maa võiks niimoodi maha sõita tegelikult. Natuke tahapoole istudes ka, siin jalad ka eespool, siis on nagu kruiseri tunnetus lausa. No vaatame siis nagu tavapärast maanteed. Kallutada on ikka päris hea sellega. No maantee kiirusel 90. No praegu vist on tuul ka muidugi väga vastu. Tundub täpselt sama kui enne kiirtee peal. Aga jällegi, üldse mitte midagi hullu. Täiesti talutav. Hiljuti käisin siin kandis ühte KTM-i proovimas, ühte suurt matkaratast. Ega sellel oli muidugi all sellised parajad linnakummid ka ja ma jäin päris ätta kruusa peal. No jah, selleks hetkeks see kruus oli muidugi paras muda auk ka juba. Tahakski näha, et sama tee peal siis kuidas see masin siis käitub, kas ma saan hakkama. Nii, see on see tee ots, ma pean nüüd mõtlema, kuidagi peaks selle pagana ABS ikka maha saama vist. Sest et kui ma nüüd vajutan tagaratta plokki, siis mitte midagi ei juhtu tegelikult. Nii, menüüsüsteem. Seda all hoides, tõks tuleb ette. Ja siin on, ja nüüd menüü vahel liigun, sama alla vajutades. Nii, ma lähen ABS-i peale. See hall nupp siin. Ja ütleb praegu, et on. Ja kuidas ma nüüd... Aha, okei, seda halli nuppu hoidsin all, siis ta vahetas ära. Jah, tegelikult ma tahtsingi näha, et tahtnud välja suretada. Tegelikult ma tahtsin küll näha, et kui nüüd korra välja lülitada ratas, võti välja võtta, uuesti sisse panna süüde, kas siis on ABS ikka väljas või on, lükkab uuesti sisse. No vaatame, kuidas ta käitub maastiku peal. Enne proovisin natukene püsti ka sõita ja lenks on võib-olla õige natukene all, aga samas kui natukene ettepoole seista, suht paagi kohal seista, siis on täitsa okei. Tagapidur on ka täitsa hea koha peal. Vaata, kuidas see tagapidur nüüd käitub. Okei, võtab ilusti plokki. Tal on all Pirelli spetsiaalselt selle ratta jaoks tehtud sellised poolmaastiku rehvid, mis peaks tegelikult hoidma päris hästi sellise tee peal.
No põrutab ikka jah. Aga see on jällegi tõenäoliselt juhitavuse suhtes on see parem, kui ta on konkreetsema vedrustusega. Ei ole väga sükest tunnet, et nagu ratas meeletult ujuks või tahaks alt ära minna või. Ütleks, et tee viib ka kuhugi või. Ega ma eelmine kord kaugemale ei jõudnud, ma keerasin otsa ümber, läksin nuttest tagasi. Hirmus hakkas tänava kummide ja suure raske võõra rattaga. Aga sellega, ma ei tea, sellega ma ei tunne mitte mingit muret. Sidur on suhteliselt kerge, selles mõttes saab ka ühe näpuga suht hästi moduleerida. Vaatame, kas see tee läheb palju hullemaks ka. Meist ikka läheb mudaseks. Natuke pehmemaks läks vahepeal, aga jällegi ei ole sellist tunnet, et tahaks, ma ei tea, libiseda mingis suunas, kuhu ma ei taha tal lasta. See paak väga nagu ei toeta põlvedega nagu haaramist, aga samas saab toetada küll. Et võib-olla pikka aega sõites, siis tahaks, et oleks mingid pehmendused siin, aga niimoodi tegelikult otseselt mingit nurka seal ei ole, mis nagu segaks. No, väike mäkketõus, siin on veits lahtist liiva. Ei ole sellist tunnet, et midagi libiseks. Mädamuna ais on kuskil. Ei usu, et see rattaga seotud on. Aga väga julge on. Ma arvan, et just julgeks teebki see gaasi valitsemine, kuivõrd lihtne see on. Ta ei ole ootamatu, ta ei tee mitte midagi ootamatut. Istumise alus on ikka kergelt sodi täis visanud. Natukene lahtist killustikku ka. Ja paneme nüüd ABS-i ka tagasi. On ABS tagasi. No ei jõuamegi ringiga tagasi linna. Ja vist on paras aeg äkki mingi kokkuvõtte teha. Nagu öeldakse, emotsioonid on laes. Aga see ongi väga oluline ratta puhul ju. Kui ratas emotsioone ei tekita, mis mõte sellel on? Just see universaalsus tekitab sellise tunde, et ma tahaks kõike selle rattaga teha, ma tahaks igale poole minna selle rattaga. Et sellepärast on see natukene hästi nooruslik tunne, et mitte millegi ees ei lööks risti ette. Ja mõned rattad on sellised, et nad ei ürita sind proovile panna. Nad annavad sul selle kindlustunde, et jaa, mine proovi, rahulikult, loomulikult. Põhimõtteliselt ma ei jäta siin mitte milleski jätta. See ratas ka kuidagi jätab sellise mulje. Issa, kui kohe jõuan teda tagasi anda.